di game ini ada kode baru loh. Ikutin aja ya. Nama gamenya Sword Warrior ya. Pencet pengaturan kalau mau kodenya, ikutin aja ya video ini sampai habis. Kodenya itu ya bisa kalian catat, terus klik terima. Nanti kalian ke patung yang ada tulisannya pahlawan, terus kalian cek aja ya guys. Namanya Ikun, abis itu kalian lengkapi aja ya. Dan itu dia, jadi kalian kalau masukin kode itu kalian bakal bisa dapet ini ya. Ini kalian bakal dapet kecepatannya dari karakter si Ikun ini. Oke guys, terima kasih, bye bye. BTW itu suaranya aku edit di